갈비 털게. 그래. 어이, 짠! 아야. Hadi. Wah, jola pemrek. Wah, ya pemrek. Hambai potong pun media rumah, emne kai Cina orang kaisa potong pun je miawo horo kaisa gotanan kabo, bini nokobo bini je busai hinjang nai boy yang insisi ruto duty tunggu, kai duty tunggu yang orang kai for 10 dah 11 rogo, hai pua wansak froksa dah hingkrong ni emne kata mantakan froksa no, hai pano bono lomba kan ngoi tinika bono lep kaya ngo kabon ni jibo ko sija apni sungni ko ekta ngo chin ngo media ro ko nuk ja khabo sung nukha ati khei ngo khata engke tabo naji chini tiprasan bosong ni borong chin tiprasan abai ngo khaija rep khaija ngo jago tabo ko chini yang halhari hinjak tingo panbua yang lambu sora aja ro ko bongni mane boni gunda bahini phaya kan ko bike ro sokjaka borok bujaka bagai siri rong ni je halhali tin da halhali bazar bar aro phaitani aro ni borok bujaka hin khanao tini ekbre tini borok je somoi ngo rasta lama obrut khepro borok re boti phayo ai ni borok chin Tamno tile borok lama kasuba. emne khai to borok khai to abo ulta hai si abo chuni je chungje thangoi bongorok chung nugoi phega chin parabasi chungnai bo phaika nge tahu borok ulta si abai kok sai tong nge to chungtam sanai emne khai to chini ungo no chini orani borok no lep khai jagoi ungo jagoi tahu tesa borok se ulta abai protest ri khai tong ei khai tong nge to chungtam khai tahu chini borok already se bujak jak prai dukan pat khibe chin tiba sa emni se koroi borok ni ungro bujak ya khonoi inko tahu baksa dukan pat khibi jak mangso phalai tongo baksa je ব্যবসা khene rok bo yakoi ma khalbi kya iko abai oroi por ing jak chin tahu Sirampur simia prai panbua opras khor yang bagai siri yang lambu abai jotono oroi por ing jak Kuila tamung mani ba tamno tile obaha amse tini tum phana na kawo. poi lakhai atui no je o kaisa wansapung abo bung tamsi mani kaisa ngo abo kola solini pung bo phaya kana yo buruni na ko phaya kana ngo khapung didi ngo body hine kana ngo sanka pung bo khai to thokpai oi sawo jungja khana mani thokpai kana ngo kha engkai thanga kharo kan yo bini bufeng jungni nok tong engkai didi body hin thamani 2 minute abai 5 minute to habani rai sera engkai kanani borok thanga kana sungoi gapu ngo mane tamoni rai sera borok khana mani nge thangaya kanoi nugoi kya hinta je borok ei obostha ngja nge nugaya kanoi borok na jaga no rongkha rombeya kanoi gana gini borok phaibeya kanoi ikota jotno saimami kya atita Ge abonoti borok le tamoni bagi kasu tam bobo hai mane bong borok buja hinda kasu na ki bobo hai bongni borok buja ko hino kasu borok tau ulta sia bhai kok sai tong nge ta bongni borok tamro khini samarok khna khana ma kai ko bong borok no prai rangsek na rogo omai khayo gari ni ongkhoi mane hinai narogo abai ro hine borok one kisu kok sai tong khata Kento kubi pati mung tamti ana. kuwi pati mung ek berati ya angsimi ya chini sara Sirampur je tongnai chung jotno sungui nai mano norok apni songtongo jotno sungui nai mano Abo men ge rom fremani ti abo mane bok phungni phungtam rok buja khna tana. emne to asuk do buya phungni phungtam ako jotno kaisa joli mung tong ble na kaisa borong ni nukwa haboi kaisa mahai ngok ke to lep sep khaija kai to jotno kija joli mung phayo Abonoti ei borok ulta boju tini lahar kasu. atui no emne ke Lahar kasu tane bo ching borok khorok busur biang buja kha. emne chungja khobor khanamani hinge to halhariyo buja khain khanawo chini lambugo bo kaisa ko onek boyos ko borok buja khain no bike bo kaini kaisam sokja khain khanawo para bo habja khain khanawo chini yanggo phaitong hin khanawo abon datunu ko chungbo kaisa chini sagni rokha khaina bo chungbo ramaro ko ma bo choi ma tongka satong para Nge tai singo SP rok phale tam rok sa. ST family bo kunji salange ble emne asuk borok kunsi kok salange aro thangka thajingo check push tongo chi aro kaisa check push thangbo thangka kuno kok asuk sanane na ya borok
kok bo khulo gya गे अब हाई रेप जदि खाइजाक तखनगा अब कि जामान दाखलाय ना चायखलायो abo to abo already chayani ran si abo agi bo chini u bisodi chong abe ke butha jak tong abo to rep khemina hai no kaise borong tok phre oi bu phre oi butha mani ge abo lep khemina toman na apurbo chung ta proteng go maiya chini tabu go chung kuno kisu ji maiya ulta si chini borok buja goi tong abo tam ke puthi ke ungma ka bai no chini boye kuno ain kroi ja kuno ekta right kroi ja गे अब न तै ताबो नंनि अ गामिओ बबो हाई सिचुएशन ताबो sisian khai to motamuti normal o emne kicha ungojang no hai chini parani si kicha ungojang ka ba utejona kicha tongnai no abo sababe दारा नंखाय ang kai oroni no kaisa basinda anmung milonji debo अब बहुत ठीक अभी सब कुछ ठीक है बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग मिसकम्युनिकेशन हुआ था कम्युनिकेशन गैप की वजह से ऐसा हो रहा था कि वो लोग अटैक करने आ रहे हैं लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है दोनों जगह पीसफुल है हम सभी एरिया में घूम रहे हैं सभी एरिया में हर लोकेशन पे हमारे पुलिस की पार्टी फिक्स विकेटिंग लगी हुई है वहाँ पर सर क्यों आज मैं ये बताना चाहता हूँ आपके थ्रू कि कहीं भी गैदरिंग करने की ज़रूरत नहीं है कहीं भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है हर जगह सिचुएशन पीसफुल है कोई भी कहीं अटैक नहीं करेगा कुछ नहीं होगा हर जगह पुलिस प्रशासन सर क्यों प्रोटेस्ट हो रहा है आज इस दौले डिस्ट्रिक्ट में नहीं प्रोटेस्ट कहीं नहीं हो रहा ये मैं बता रहा हूँ कि कम्युनिकेशन गैप था ओके कि कुछ लोग अटैक करेंगे कुछ लोग आएंगे वो ऐसा कुछ भी नहीं है उनको डर था कि आएंगे इधर इस साइड से आ रहे हैं इस साइड को डर था कि उस साइड से आ रहे हैं लेकिन दोनों पार्टी से बात किया हमने दोनों को साथ बिठा के बात कर लिया है अभी सभी लोग डिस्पर्स हो गए आप भी देखा होगा ओके और डिस्पर्स हो जाएंगे आप भी थोड़ा मीडिया के थ्रू बताओगे कि सभी लोग डिस्पर्स होकर अपने घर चले जाएंगे सब पीसफुल है सभी पुलिस का आदमी लगा होगा ठीक ओके थैंक यू सर